Gotowy jesteś? Pewnie? The song is comprised of just three very beautiful names of the divine. Ta pieśń składa się z 3 pięknych imion Boga. Hare refers to the feminine divine goddess Radha. To imię Hare odnosi się do tej kobiecej, żeńskiej energii Boga. Krishna refers to the all-attractive. Krishna odnosi się do Boga, który jest wszechatrakcyjny. Wszechatrakcyjny. It's a very beautiful name. To jest bardzo piękne imię. It means that God is unlimited beauty, unlimited wisdom. To znaczy, że Bóg jest nieskończenie piękny, nieskończenie mądry, nieskończenie sławny. And Rama, this is another very wonderful name. It means the person who is the source of all joy. I Rama jest również bardzo pięknym imieniem, które mówi o tym, że Bóg jest źródłem wszelkiej przyjemności. Source of all happiness. Jest źródłem wszelkiego szczęścia. So when we sing these names, we connect with the all-attractive source of all happiness. I intonując te imiona, w jakiś sposób wchodzimy w kontakt z tym źródłem wszelkiego szczęścia. And we ourselves become very happy. I my również stajemy się bardzo szczęśliwi. It's almost like magic. To jest prawie jak magia. You sing these divine names anytime, any place, and you'll be uplifted to the transcendental platform. I możecie intonować te imiona w każdym miejscu, w każdym czasie i będziecie wzniesieni na tę duchową platformę dzięki temu. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna,
Krishna, Krishna, Hare